M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, ndi chikondi cha Mulungu Atate, ndiponso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Abale anga okondeka, takumananso lero Loweruka pano pa Atiyankhuleni Ambuye. Lero mpingo wa Eklesia Katolika uchita chaka cha mthenga wa mngelo kwa Maria Virigo Wodala. Tilitu pansi pa sabata ija imene timupempha Mulungu kuti tiyende mkuwala kwa Yesu Khristu. Koma amayi Mariya awo tiyende nawo mkuwala kwawo, atimvetsere kwambiri mawu amene Mulungu amatiyankhula nthawi ndi nthawi. Mawu athu oyamba achokera m'buku la mneneri Yesaya. Yesaya mutu 7 ndime yake ya 10 kulekera 14. Mawu achiwiri achokera mkalata ya Paulo Woyera kulembera Aefeso. Aefeso mutu 1 ndime yake ya 3 kulekera 6 kuyambiranso ndime 11 kulekera 12. Mawu a muthenga wabwino ndi monga momwe adalembera Luka Woyera. Luka mutu 1 ndime yake ya 26 kulekera 38. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Matias Modram kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tipemphere. Atate, mwakoma mtima kwanu mudafuna kuti Virgo Maria akhale woyera pachiyambi pomwe, kuti mwana wanu apeze mwa iye mayi womwenerera. Popeza kuti mudamteteza ku zoyipa zilizonse chifukwa cha imfa ya mwana wake, mulole kuti nafenso potinenera amayi oyerawa, atiyeretse ku zoyipa mpaka tikafike tsopano pamaso panu. Mwa mwana wanu, Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mulungu adatuma mngelo Gabriele ku mudzi wa ku Galileya, dzina lake Nazareti. Adamtuma kwa namwali wina amene adafunsidwa mbeta ndi mwamuna dzina lake Yosefe wa fuko la mfumu Davide. Namwaliyo dzina lake Mariya. Mngelo adadza kwa iye nati, Tikuoneni, inu amene Mulungu wakukomerani mtima kopambana, Ambuye ali nanu. Mariya adadzidzimuka nawo kwambiri mawu amenewa, nasinkhasinkha kuti, Kodi moni umenewu ngwotani? Mngelo adamuuza kuti, Musaope Mariya, Mulungu wakukomerani mtima. Mudzaima, ndipo mudzabala mwana wamwamuna. Mudzamutcha dzina lake Yesu, ndipo adzakhala wamkulu nadzatchedwa Mwana wa Mulungu Wakumwambamwamba. Chauta Mulungu adzamlonga ufumu wa kholo lake Davide, ndipo adzakhala mfumu ya Aisraele mpaka muyaya. Ufumu wake sudzatha konse. Apo Maria adafunsa mngeloyo kuti, Zimenezi zidzatheka bwanji, popeza sindidziwa mwamuna? Mngelo adayankha kuti, Mzimu Woyera adzatsika pa inu, ndipo mphamvu za Mulungu Wakumwambamwamba zidzakuphimbani. Nchifukwa chake mwanayo akadzabadwa adzamutcha Woyera, Mwana wa Mulungu. Onani, m'bale wanu uja Elizabeti nayenso ali ndi pakati pa mwana wamwamuna. Mu ukalamba wake anthu ankati ngwosabala. Komabe uno ndi mwezi wake wachisanu nchimodzi, pakuti palibe kanthu kosatheka ndi Mulungu. Apo Maria adati, Ndine mtumiki wa Ambuye, zindichitikire monga mwaneneramo. Ndipo mngeloyo adamsiya. Umenewo ndiye uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, takumananso lero pa Tiyankhuleni Ambuye, pamene mpingo wa Eklesia Katolika pa dziko lonse lapansi uchita chaka cha Mayi Maria, mthenga wa mngelo kwa Maria. Ndi pamene akutitsimikizira kuti ifenso Mulungu amatiyankhula mauthenga ambirimbiri kudzera mwa anthu osiyanasiyana, osati mwa Angelo kapena mmene adayankhira amayi Mariawo ayi, koma mwina mwa anthu osiyanasiyana. Nde ifeyo tikamva uthengawo, pena sitimvera, pena timayamba tazindikira kuti uthengaudi wachokera kwa Mulungu kapena ayi. Nde tiona mawu oyamba aja. Mneneri Yesaya akuwamuuza Ahazi kuti ngati mwina mukayikira za kutsogolo, bwanji mufunse chizindikiro. Ahazi akukana. Kuti ine sindifunsanso chizindikiro china ayi. Ati mufunse chizindikiro. Nde Ahazi akukana ine sindingafunsenso chizindikiro. Ati chabwino chikhale chachitali ngati mlengalenga kapena chozama ngati manda. Chizindikirocho kuti mudziwe zoti kodi mfumu wanu ziyenda bwanji. Kodi adzakupulumutsani ndani? Kodi mpulumutsidi adzabwera? Chifukwa nthawi yati ikungapita. Timayembekeza azimayi ambirimbiri. Mibado ndi mibado ingopita. Anatilonjeza kuti adzakhala mpulumutsi kalekale koma mpaka pano sizupezeka. Nde ayamba kutaya mtima tsopano. Kuti kapena mwina mpulumutsi sadzabwera. Ndakuti ayi, pa chizindikiro. Ndiye tionetseni chizindikiro kuti ife tikamakhala tizidikira kuti iye mwanayo adzabwera. Chifukwa nkutheka tikuyembekeza mpulumutsi amene sadzabweranso. Ndiye ife tifuna tidziwiretu, mpulumutsi adzabwera kapena sadzabwera. Ndiye chimafunika pano nchizindikiro. Mutionetsere chizindikiro. Tili m'badwo umenewo umene Mulungu asanatiyankhule, tikufuna ationetse chizindikiro kaye. M'malo moti mumvetsera uthenga wa Mulungu kuti zidzachitika kandi liti, kaya zitenga nthawi yotani, zimene mufuna zidzachitika, tikuona chizindikiro. Mmene tafika sabata inoyi ya folo mu nyengo ya Lenti, pamene tikumaliza, ndi pamene mukuganiza kuti mwina ationetse chizindikiro kuti zimene ndampemphe Mulungu ineyo poyamba nyengo ya Lenti zichitikadi kapena ayi. Ndifuna ndiyambe kuona chizindikiro. Anthufe tikulandira chizindikiro. Ndi chifukwa chake tikapempherapemphera m'church muno, timachokamo muno nkupita kunja kukafunsa anthu ena kuti muona bwanji tsogolo langa. Ine ndifuna ndionere chizindikiro. Timapita nkuwauza anthu, "Can you prophesy for me? What will happen to me?" And anthu aja atidziwa kuti ifeyo we are desperate. Tifuna chizindikiro. Ndi amatiuza kuti mubweretse ndalama. Ka 10,000, 20,000, ka 5,000 mubwere. You should come and prophesy for you. Ndi anthu aja amatiuza kuti by the end of this year you have a brand new car. Ifeyo nkumasangalala. Munthu sugwira ntchito, sulima, sumanga business, but by the end of this year I have a brand new car. Nkutenga ndalama nkupereka. By the end of this year ngakhale njinga kapalasa ulibe. Then you go back. I have come back. Why? Ndikudzafunsa paja mudandiuza kuti by the end of this year ndzakhala ndili mgalimoto. Ndiye pali pano pa njinga yomwe ndilibe. Akukuwuzani kuti pekani zina ndalama. Zidachepa. You are going for prophecy. You want to hear the prophecy. What will happen to me? What will happen? And ndifuna ndidziwire tsogolo la ineyo. Mama, ah zanakana. Akuti ndingokhulupirira mawu a Mulunguwo. Ine uthengawo mwandipatsamo adadziwa Yesaya usavutike. Ayi, kuti kapena ndimfunsenso ayi. Ineyo ngati Mulungu anena kuti mpulumutsi adzabadwa, tiye timdikire. Kaya adzabadwa ine ndilipo kakulibe, koma ndikhale woyembekezera. Mona mthenga uja ukabwera, inu mumafuna uthenga ukabwera tioneretu kuti zili bwanji. Monetsetse. Pali panopa anthu mulikhale ma hope ambirimbiri, maganizo ambirimbiri. Kodi zikhala bwanji? Kodi mbewu tikugulitsa ndalama zingati? Kodi soya pa mtengo bwanji? Kodi chimanga chikhala pa mtengo bwanji? Mufuna bwanji zinthu zidzazione pa nthawiyo zikadzakwana. Akuti inuyo mufuna chizindikiro, munionetsere chizindikiro ikadzakwana nthawiyo ndidzangoti adandiuza kale. Ndi chifukwa chake timakhala busy, tikutanganidwa kwambiri kufunitsitsa chizindikiro. Ndipo pena timakangana ndi osapemphera. Umatenga zovala za munthu amene adamwalira kale nkupita kukamuuza munthu, taonani mmene zionekera zovalazi, munthuyo ali moyo kapena adamwaliradi. Chonsecho munthu munamuona munamwalira, munali limodzi, munaona munthu uja amadwala, anamwalira. Lero mukuti ndifuna chizindikiro. Munthu anamwaliradi kapena anthu osakhulupirira Mulungu. Mufunitsitse chizindikiro. Ndiye anthu aja amapanga zimene mufuna. Ayi, munthu sanamwalire. Pamene paja pa nyumba pano paja pamudzi pano paja pali mwini wake ali nyumba ina yake. Imaoneka yaikulu kwambiri, munthu ali mmenemo. Monetsetse. Chifukwa inu mufuna chizindikiro, angofuna kuthandizeni. Ah, zadakana. Akuti bwanji timuonetse Mulungu. Adzionetse chizindikiro. Pano pali pano anthu ambiri ndinu alimi. Anthu ambiri mmalima. Anthu ambiri mmalima soya, kamalima chimanga, mbewu zosiyanasiyana. Koma chimene mmafuna, mmafuna mudziwiretu kuchuluka kwa chimanga ngakhale chimanga chisanabale. Kuti mudziwiretu. Ndipo kenakonso ufufuziratu mitengo ikhala ndalama zingati. Nkumatenga mafoniwa, ma smartphone wa, nkumatenga ma calculator wa, nkuoneratu kuti ndalama zitokala mwakuti. Nkwa uma inu anthu mmalemera, anthu mmapanga mapulani, upita patali zinthu zisanafikepo. Akuti ayi, mudikire Mulungu. Ndi chifukwa chake akuti tsono inu muyembekeze. Mukamva uthenga wa Mulungu akakuuzani, dikirani kaye. Ndi chifukwa chake akunena kuti ma, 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 Paulo polembera Aefeso kalata ya mawu a lero akuti nsembe zakale zinatha, kuli nsembe zatsopano. Nsembe zimene munkapereka zija zinatha. Panopa kubwera kwa Yesu Khristu adapereka nsembe kamodzi kokha, ndipo nsembe imene ndi imene tsiku ndi tsiku timabwera ku nsembe ya misa m'malo osiyanasiyana, m'matchalitchi osiyanasiyana. Ndiye choti nsembe yokayi, palibenso nsembe zakale, nsembe zopsereza zija zopha ng'ombe zonenepa kapena mbuzi zonenepa kapena nkhosa zonenepa, zimeja ndi zakale. Lero litsana alipo munthu wina akamapereka nsembe. Munthu amene ndiye chizindikiro ndi amene amene muzimutsatira nthawi zonse. Koma tifunse kuti tsono munthu ameneyi adzabwera ndi ndani? Munthu ameneyi amene adzatifere ifeyo, amene atifere nkutombola abwera ndi ndani? Nde ndi mmene mukuona tikumana ndi amayi Mariya mu uthenga wabwino. Mngelo abweretsa uthenga kwa amayiwa. Tikuonera amayi. Monetsetse munthu wobwera uthenga mngelo, timuyamikire mngeloyi. Munthu ndi mtsikana koma sakuti tili bwanji, muli bwanji mtsikana iwe. Ayi, aulemekeza popereka uthenga kwa anthu mazipereka molemekeza. Molepe, audziwa mwafuna awatume. Mona tikuonera amayi Mariya achaulere chodzaza. Autero monetsetse tikawerenga mawu amenewa timapeza muluka mavesi osiyanasiyana kuti mane timapanga apemphero athu lija la tikuoneni Mariya, tinangotenga mavesi awiri osiyanasiyana kupanga apemphero limodzi loti tikuoneni Mariya. Monetsetse adanena amayi ndi mngelo Gabriel, tikuoneni Mariya. Monetsetse pamene Elizabeth ananena kuti wachaulere chodzaza. Kusonyeza kuti ndi amayi amene Mulungu adapatula achaulere chodzaza. Munakangati kati enafe chaulere chathu hafu, ena makota, ena mafilikota, koma iwo nchotani? Nchodzaza. Adatero Elizabeth adazindikira zimenezi kuti amayi awawa amamva uthenga wa Mulungu atakayendera, akuti inu achaulere chodzaza. Ndakunena kuti tikuonera amayi Mariya mona mngelo wabwera pakhomo pawo, ndakuti mudzayima mudzabala mwana wamwamuna. Koma amayi wasakuchoka msanga pamaso pa Mulungu, ayi, akudikira kaye. Inu mayi wolimba mtima amene uthenga wa Mulungu wampeza, koma afuna adziwe, sangovomera kuti mngelo ngoopsa basi. Akunena kuti zidzatheka bwanji popeza sindidziwa mwamuna? Monaro zinthu yambofunsa uthenga wawo kabwera singani amantha, ayi. Mulungu wathu ndi wabwino, Mulungu wathu ndi wabwino. Amabweretsa uthenga, amafuna inuyo ndinu tikambirane, iyeyo ndinuyo mukambirane, yawo ndi awo amvane, mukambirane naye Mulunguyo. Ndifanira kuti tso zidzatheka bwanji poti sindidziwa mwamuna? Akuti mngelo wa Ambuye adzakuphimbani ndipo mudzabala mwana, mwanayo adzatchedwa wa Mulungu. Modzedze amayi aja amvetsera kwambiri, sanachoke msakasaka maso pa Yesu. Akanakhala mwina inu ndi ine dakangoti wabwera wa mngelo, kaya afuna ndani, nkuthawa. Sanathawa amayiwo, afuna amvetsere uthenga. Mwateka osathawa, ayi, timvetsere uthenga wabwera mwadzatani. Ndiye kenako afunsi alingalira amayi aja, ndakuti zindichitikire monga mwaneneramo. Mumvetse pamenepo. Akuti ino inazanga kapita kumana pano tilankhulani Ambuye. Akuti amayi aja atafumira zindichitikire monga mwaneneramo, ndoti sadathawe, ayi. Timvetsetse kumapeto kwa uthenga wa lero, siwati amayi wathawa, ayi, koma akuti anadikira mpaka mngelo uja ndi amene anayamba kuchoka, mngeloyo adamsiya. Pakati pa mngelo ndi amayi, amene adayamba kuchoka pamalopa adayamba kuchoka ndi mngelo. Mayi Mariya ali pompo pamene pamene tifuna tigwirizane. Akuti munthu akamabweretsa uthenga wa Mulungu, akamabweretsa uthenga wa Mulungu, mudikire kaye Mulungu amalize. Akamaliza Mulunguyo, ndiye mwambe upanga zina. Musambe kuchoka asanamalize, ayi. Pala anthu ena amene Mulungu adayamba kuyankhulani, pala anthu ena afe amene Mulungu adayamba kutiyankhula, koma tidachoka mwachangu asanamalize Mulungu. Tinachoka pamaso pa Mulungu Mulungu asanamalize, ife tidachoka. Ndeni nkuona ngati wamaliza Mulunguyo, mwana asanamalize. Ndimati be patient with me, God has not yet finished with me. Ine ndimafuna lero muthenga wa amayiwo tione poti tupanga mthenga wa mngelo kwa amayi Mariya, ndekuti chisangalalo cha lero ndicholandira mthenga wa amayi Mariyawo. Amayi Mariya alandire mthengawo lero. Pachisabe palibe chisangalalo china, ayi. Chisangalalo cha lero chonkuti timatiyendere nawo uthenga umene Ambuye amene Mulungu wakutumani, udzalandira uthenga. Ndakuti mthenga wa mngelo kwa amayi Mariya, mmene achipani cha Legio ya amayi Mariya amalonjezanso kuti nanenso uthengawo ndovomekeza nawo, tsiku lake limakhala lero. Anthu achipani cha Legio amapanga sozo lero. Inuyo mudafulumira kuchoka pamaso pa Mulungu. Inuyo ndi ine pena pake tidafulumira kuchoka pamaso pa Mulungu asanamalize. Ndakhala ngati mngelo uja tamsiya. Ndili mawu ndikuwuzeni wena, titaona ulemerero umene tayamba kupeza, ndamanyamuka mwachangu. Anthufe akayamba Mulungu kutidalitsako pang'ono, yamba kutiyankhulako uthenga, nthawi yomweyo timachoka pamaso pa Mulungu. Ndetsano timasokonekera. Anthu mukamba kumene kupeza ndalama, mukamba kumene kupeza mwayi, mmalo moti mudikirebe Mulungu amalize akupatseni zimene mosowa, inuyo mmamba kuchokapo. Monezetse angoyamba kudalitsani kumene, kudalitsani kumene ndalama, ndipo pamene tayi nkwatira mkazi wina. Ndalamazi mageza kuti tikudalitseni mwina kuti mupite patsogolo, mukuti kaya malamulo salola mpingo zonzawo, ineyo ndine ndalama atizapiri. Mulungu akayamba kudalitsani, pamene machoka pamaso pake nkusiya pemphera. Mulungu akuti ndifika amayi Mariya kuti nene tandira mteteko, ndadikira kaye. Mwamona mwanayo atabadwa, mwanayo atabadwa adasowa pakati pa abale awo. Amayi Mariya sadatenge mwayi woti wasoheka, simulondolanso, ayi. Mwana alimbikira foyo adawauza za mwanayi, awapita mamulondola mpaka amupeza. Ndiye atamupeza mnyumba muja, akuti iwe watisautsiranji chotere, ine na abambo ako wakufunafuna? Mawu amadasanga adayankha Ambuye Yesu akuti amayi anga ndi abambo anga ndi amene amamva mawu a Mulungu. Moledzeze mwina adayakhala inu ndi ine kuti watiyankha choncho mwana, adakati basi, usadzabwerenso kwathu, tapita. Koma ayi, onani amayiwo akudziwa zimene adavomera mpaka amudikirira mwanayo nkumtenga nkumakakula mu mzimu komanso muthupi nkukomeranso a Mulungu. Tiye tipemphere. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya, munawathandiza amayi Mariya kuti alandire mawu anu, poti adali ndi chizindikiro chomwe Ahazi anali kuchiyembekeza, kuti mayi wina adzatenga pathupi ndipo adzabala mwana. Ambuye Mulungu, tithandizeni kuti ife tikudikira lonjezo limene inuyo mungatipatse uthenga wanu, popeza inu Mulungu ndinu Mulungu wosalephera, mumachita zonse zimene mwatiuza. Tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera.